gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, when the sun rises above the hills, shepherd and serve those who are in need. Let the morning star above the awake, spread the fire of mission for the Lord. Stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful to them. We bear the gift of mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gift. Mercy, compassion, justice, and peace. To sign the world today will come to believe. It's the love we have for one Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. To your mission, Lord, we give our Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, when the sun rises above the hills, shepherd and serve those who are in need. Let the morning star above the awake, spread the fire of mission for the Lord. Stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful to them. We bear the gift of mission,
Pecha 29 kaining Nobyembre, Lunes, ang regular na misa kada hapon, bako na pong alas 5, kundi alas 5:30. Natataawanin pagkakataon na makapagsimba ang mga naglalaog sa opisina. Ikaapat, incoming activities, November 19 to 27, ongoing novenary in honor of Our Lady of Miraculous Medal. November 28 is the first Sunday of Advent. November 29 to December 7 is the novenary prayer in honor of Our Lady of Immaculate Conception sa pangangenot po kan CWL. Asin sa November 27, iyo po ang confirmation seminar para sa mga kakasalon sa mass wedding. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga ay dinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dolot kan mga minasunod. Michelle Relano, Bayrante Family, Christine May Lastrolio, Gina Lanuzga, Mrs. Amparo Llanes and family, Domingo Morillo, Sally Berce and family, Mr. and Mrs. Emily Zay Obrero, Edith Beltrano, Christine Avalia and family, Mr. and Mrs. Alex Foliosco and family, Joey De Leon, Ria Rose Antonis and family, Honorato Hugo, Aida Velasco Razon, Leia Fronda, Mrs. Rechi Elevado, asin Mr. and Mrs. Noel Elevado and family. Para sa sarong petisyon, dolot ninda Mrs. Delia Bigkas, asin kan Gonzales Jacob family. Para sa kaumawan ni San Expedito, dolot ni Asuncion and Villaluz. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Geraldine V. Nilio. Para sa sarong petisyon, dolot ni Clarissa Tiham. Para sa gabos na Santos E. Santas, asin para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia E. Señor Santo Niño, gabos idinodolot ni Joyce Parco. Para sa kalag ninda Enrico Senior E. Alfreda, dolot ni Enrico Overo Jr. Para sa sarong petisyon, dolot ni Judith Dispolon. Para sa gabos na mga kalag, dolot ninda Carmen Pasyon, Clarissa Tiham, Mr. and Mrs. Jerome Antonis and family, Sotero Portes Jr. asin Jocelyn Benosa. Para sa kalag ni Hermini Hildo E. Maximina, dolot ni Mr. and Mrs. Edgar Eguia. Para sa kalag ninda Alfred E. Virginia, dolot ni Leia Fronda. Para sa kalag ni Angelo, dolot ni Mr. and Mrs. Emily Zay Obrero. Para sa kalag ni Antonio, dolot ni Angel Kathleen Diala. Para sa kalag ni Catherine, dolot ni Ariel Abala. Para sa kalag ni Dorotea E. Hipolito, dolot ni Domingo Morillo. Para sa kalag ni Elihia, dolot ni Mr. and Mrs. Edwin Tanchado and family. Para sa kalag ni Arlinda, dolot ni Can Orbita Villaluz family. Para sa kalag ni Estelito, dolot ni Marlene and Dick Prades and family. Para sa kalag ni Fausto Jr., dolot ni Luz Hernandez and family. Para sa kalag ni Francisco, dolot ni Zon Lamud asin Gina Lanusga. Para sa kalag ni Gavina, dolot ni Caroline Gavina. Para sa kalag ni Isabelo E. Annabel, dolot ni Mrs. Consejo Barion. Para sa kalag ni Jacinto Jr. E. Mercedita, dolot ni Ria Rose Antonis and family.
Para sa kalag ni Jaime Sr., dulot ni Mrs. Josefina Banyeria and family. Para sa kalag ni Juan E. Crisanta, dulot ni Mr. and Mrs. Jerome Antones and family. Para sa kalag ni Leonisa, dulot ni Eloisa O. Ani. Para sa kalag ni Lilibeth Juniora, dulot ni Mr. and Mrs. Emily Z. Obrero. Para sa kalag ni Lucas, dulot ni Iluminada Niebres and family. Para sa kalag ni Lydia E. Pablo, dulot ni Domingo Murillo. Para sa kalag ni Maria E. Domingo, dulot man ni Domingo Murillo. Para sa kalag ni Marie Fe, dulot ni Nori John Bermido. Para sa kalag ni Maximina E. Siriaco, dulot ni Marilu Dorosan. Para sa gabos na mga kalag, dulot ni Ria Rose Antonis and family. Para sa kalag ni Orlando Sr., dulot ni Geraldine Vinilio. Para sa kalag ni Pasita E. Rodolfo, dulot ni Domingo Murillo. Para sa kalag ni Policarpio Sr., dulot ni Jocelyn Bante. Para sa kalag ni Ramon, dulot ni Thelma Odavar. Para sa kalag ni Ricardo, dulot ni Mr. and Mrs. Jerome Antonis and family. Para sa kalag ni Rogelio, dulot ni Raquel Orozco and family. Para sa kalag ni Teresita E. Severo, dulot ni Mr. and Mrs. Emily Z. Obrero. Para sa kalag ni Silindo Jose, dulot ni Maria Andrea Estadilia. Para sa kalag Ninda Soledad E. Virginia, dulot ni Jimmy E. Rosario Lazarte, Yurin and family. Para sa kalag ni Felizardo, dulot ni Estelita Beltrano. Para sa sarong petisyon, dulot ni Eileen Quinones. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Jovito Bicaldo, asin Joey De Leon. Para sa kalag ni Pedro Sr. E. Socorro, dulot ni Mr. and Mrs. Peter and Arlene Cortero and family. Petition Mass for Rick Cabilao, dulot kan sarong anonymous. Para sa kalag ni Chodora, asin pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family.
Padres marhay na aga po diraray sa indo mga tugang. Ngunyan po sa tuyang ipinagseselebrar ang solemnidad ni Kristong Hade. Asin ngunyan man po gigibuhon ang pagbabago kan panuga kan paglingkod kan mga miyembros kan Anchila Domus Day asin kan aserets digdi sa satong parokya. An sa tuya pong tema, ang pagtugdas kan kahadean ng Diyos. Ipinagseselebrar niya to ang solemnidad ni Kristong Hade. Sa liturhiya, inaapudan kita gabos na maghurop-hurop manunungod kan kahadean ng Diyos. An sa iyang kahadean, iyo ang tunay na pagkamuot asin katuninongan. Ipamibinyato sa selebrasyon kan liturhiya na si Kristo magdanay bilang hade kan sa tuyang buhay. Siya mananggad ang tunay na hade na dinaog ang poder nin kadikluman na dara kan pagkakasala. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, pangingenotan kan sa tuyang namomota na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Kalayo kan sa iyang pagkamuot. Madalas ang mahal si Kristo irukyaw ang kamulawayan niya. Sa bilog na kinapan sa kapos na katawa. Si Kristo
iyong yaman kamurawayan niya. Sa bilog na kinabahan, sa kabos na pagkamuhan, si Kristong hayag sa pagmamahal. Si Kristong hayag sa si Kristong hayag, iyong yaman kamurawayan niya. Sa bilog na kinabahan, sa kabos na pagkamuhan, si Kristong hayag sa Sa ngaran ka Ama, asing ka Aki, asing ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka Bos. Asin sa imong espiritu. Matugangon niya na aldaw sa tuyang pinagseselebrar ang dakulang kapiestahan kan pagkahadi kan satong kagurangnan. Maninigo sana na isuko ta ang satuyang sadiri sa iyang paghahade, sa iyang pangataman, asin sa iyang proteksyon. Mayo kitang mimidbido na hadi, kundi si Jesus sana, ninhulita siya ana ginigikanan kan satuyang buhay asin kaligtasan. Ngunya na aldaw, nagkapira sa mga miyembro kan satuyang komunidad, magpapanibago kan sa indang paglilingkod sa kagurangnan, kan sa indang panuga na maglilingkod sa kagurangnan bilang mga asirets asin collectors. Ini mga ministeryo nin hospitalidad, paagi nin pagserbi, paglilingkod sa kagurangnan. Hagadon ta sa kagurangnan na padagos sindang tauan nin grasya asin inspirasyon na idusay ang sa indang buhay sa paglilingkod sa simbahan. Matugang ako untan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin mapuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dana ni Virgen. Sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Sis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulungan, sa mga taong marahay at buo. Ginoong mawingin ka, pinurok yawingin ka, sinasamba wingin ka, pinapanguraway wingin ka, pinapasalamatan wingin ka. Uli ka, dakula mo, kamurawayan. Kamurang na Diyos, Padre langit nun, Diyos Amang makakamah. Kamurang na Panginoon Jesu Kristo, kamurang na Diyos, Podero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kapuan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutupaw sa to, Ama, paheraki kami. Aming kasanaan banal, ikasanaan kaburangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Diyos na makakamhan na sindaing kasakuran, na nagbuot na magbago kang gabos na bagay, na namumutan mong aki, hadi kang gabos na linalang, kay raking warasan ang bilog na linalang, natalingkas sa koripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli kay Jesu-Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag manunungod kan aki nin tawo na may dakulang kapangyarihan. Sa bagong tipan, an aking ini, iyo si Jesu Kristo. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mga visyon sa banggi sa kuyang nahiling. Nahiling ko na minadatong sa ibabaw kan mga panganuron ansarong siring na aki nin tao. Siya duminulok sa gurang asin dinara sa iyang atubang. Sa iya itinao ang kapangyarihan, kamurawayan asin kahadean. Naging surugoon niya ang mga tao sa gabos na banwaan, asin sa gabos na tataramon. An sa iyang kapangyarihan na daing kasagkoran, dai matutunaw sagkud paman, an sa iyang kahadean, dai marurumpag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Salmo responsorio. Hade an kagurangnan an sa iyang gubing kamurawayan. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Hade an kagurangnan an sa iyang gubing kamurawayan. An sa iyang hagkos kapangyarihan. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. An kinakban nalalang mo masarig, dai mayuyugyog. An sa imong trono, masarig poon pakaidto. Ika kagurangnan nabubuhay sa panahon na daing kapinunan asin daing kataposan. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Ang mga pagbuot mo tunay na mapapaniwalaan, maninigo sa imong harong ang kabanalan, kagurangnan sa panahon na daing kasagkoran. Hade an kagurangnan, an sa iyang gubing kamurawayan. Ang Diyos iyo an Alpha asin Omega. Si Kristo an Hade na orog na makapangyarihan. Sa iya an kamurawayan na mayong kasagkoran. Ini ang katotoohan na ipinapahayag kan ikaduwang babasahon. Hinanyugon punyato. Pagbasa sa libro ni Kapahayagan. Si Hesukristo ang maimbod na saksi, panganay sa mga nagadan, hade kan mga hade sa daga. Namumuot siya sa to. Hinugasan niya ang satong mga kasaalan sa saiyang dugo. Asin ginibo niya kitang mga hade, asin padi, sa paglingkod sa saiyang Diyos asin Ama. Mapasaiya ang kamurawayan asin kapangyarihan sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Siya ang madatong sa panganuron. Mahiling siya ninlambang saro. Sagkod kaitong mga guminarod sa iya. Asin pagtatangisan siya nin gabos na tao sa daga. Ini ang katotoohan. Amen. Ako ang Alpha asin ang Omega. Olay ni Diyos na kagurangnan. Nangunyan, kaidto, asin madatong, an makakamhan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Siring sa
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. an pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Si Pilato nagsabi kay Jesus, "Ika ang hade kan mga Hudiyo?" Si Jesus nagsimbag, "Iyan ang sa imong paghuna, o may nagsabi sa imo dapit sako." Si Pilato naghapot, "Ano ako Hudiyo? Dinarakas ako kan sa imong banwaan, asin kan mga puon kan kapadian. Ano ang ginibo mo?" Si Jesus nagsimbag, "An kahadean ko bakong sa kinabana ini. Kung sa kinabana ini ang kahadean ko, ang sakong mga kampon, makikilaban ko tana, tanganing di ay ko mahulog sa kamot kan mga Hudiyo. Kaya sa katunayan, an kahadean ko bakong gikan digdi." Si Pilato nagsabi, "Kung siring ikahade." Si Jesus nagsimbag, "Totoo ako hadi. Huli kay ni ako namundag, asin huli kay ni ako napadigdi sa kinaban. Tanganing maging saksi kan katotoohan." Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Matukaw po kita gabos sa pagginanyog kan humiliya. Diyos maray na aga po sa indo mga tugang, Marhay na agaman po. urog ng gayo, inin sa tuyang mga kolektoras, asin, mga asirets. Pasalamatan po niya to sinda sa duro Domingo niya tong pagtitiripon, yaon sinda sa pag-assister sa satuya, asin pag hinguhan na ang satuyang mga atang maiabot digdi sa altar. Kaya palakpakan po niya to sinda. Magayon na sa aldaw na ini na sina magpapanibago kan sa indang panuga bilang mga tagapaglingkod ng simbahan, kita nagsaselebrar kan dakulang kapiestahan kan Kristong Hadi. Alagad, imbis po na magtao ko kang humiliya, tanganing day mas maging halawig ang satuyang liturhiyang ngunyan, sa pagmauot po kan arsobispo kay puhan na basahon ang sayang surat pastoral. Ini po mas importante kaya ninhulita ini ang magiging mensahe ta urog na nagdadagadang po ang eleksyon. Kay puhan po ang informed voters. Mayo po kay kitang gaanong pagkakataon na magkaigwa kang voters education sa paagi na ginigibo niya to, alagad bot niya mong kung anon ang pagkakataon na ini na magiyahan, matauan ng kaliwanagan ang satuyang mga botante, although harayo pa ang eleksyon, pero kay puhan nakita bilang mga Katoliko, aram ta kung ano ang satuyang papel, katungdan, manunugod sa eleksyon asin politika, asin ini may koneksyon sa satuyang pagtubod, pagmidbid kay Jesus bilang sarong hade. Surat pastoral sa solemnidad ni Kristong Hade. Magdatong ang kahadean mo, gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 10. Pangapudan ni Kristo, hadi kan bilog na kinaaban, nakitagabos maging banal. Sa pangapudan na ini, sinasadol kitang maging mga marhay na syudadano, digdi sa daga. Tanganing kita, maging mga syudadano sa langit na kahadean. Andalan sa kabanalan, bukas para sa gabos.
maging hoben o gurang, mayaman o dukha, anuman ang lahi, relihiyon, kultura, pagkatawo, asin kinakampihan na politika. Alagad, ang kabanalan, bakong gayo sa pagmati sana, kundi sa pagiging marhay na tao. Digdi nagkulang ang mga pariseyo asin eskriba, mga lider kan panahon ni Jesus. Danay ang patanid ni Jesus tumang sa hipokresiya. Para sa iya, ang pagkamkam asin panggagadan, mga ugbon kan hipokresiya. Nakakamundo na iyo iyan gayo ang kamugtakan tangunyan. Kan panahon ni Jesus, ang mga parasagin-sagin, nakagubing, nin mga magarbong gubing, tanganing itagoan sa idang mararaot na intensyon. Ngunyan, ang mga lider nakasulot nin mga maskara, kan mga peke na bareta, asin mga salang impormasyon, tanganing itagoan sa indang karatan. Linalaog ninda ang gabos na klase nin media, tanganing baguhon ang kasaysayan, asin maghimo nin imahen na matitiwalaan kan mga tao. Alagad, dapit sa hipokresiya, si Jesus may patanid. Maglikay sa libadora kan mga pariseyo na iyuan hipokresiya, mayong hilom na dai mahahayag o tago na dai maaaraman. Sa solemnidad ni Kristong Hade, pinapagirumdum ko gabos ang mga parokyano, ang mga miyembro kan saradit na kristyanong komunidad, ang mga paratukdo, nagtatrabaho asin mga estudyante kan mga katolikong eskwelahan, asin ang bilog na banwaan kan Archdiocese ning Cáceres, dapit sa satong katolikong kamidbidan o identity. Enot, kita mga parasunod ni Kristong Hade. Siya sana ang satong saro asin totoong hade. An enot na tugon kan Diyos iyo ini. Ako ang kagurangnan sa indong Diyos, mayo kamong ibang Diyos kundi ako sana. Nabiyayaan kan Diyos nin dignidad, day nanggad kita magtugot na pag-ulog-ulugon ang pagiging hade niya sa gabos sa sato gabos. At ang ngani, bilang mga syudadano kan kinabano na syudad, may katungdan kitang sunodon ang mga patakaran na pinapasunod kan tao asin kan mga opisyal kan gobyerno. Alagad, mantang naghinguha kitang maging syudadano kan langit no nakahadean, katungdan tang magpili kan mga lider na maimbod sa satong hade asin nag-uutob kan sa iyang mga tugon. Kung ang mga patakaran kan Diyos binabalgakan sa itong mga lider bilang mga marhay na syudadano, may katundang kitang sunodon itong sanang mga batas na makakatabang sa pagtugdas kan kahadean ng Diyos sa kinaaban. Mantang may makapangyarihan ang mga lider sa pamamahala kang gobyerno, nawawaraan bisa kaini kung ang mga tao daina tinutugutan na sambahon ang Diyos, asin sunodon ang sa indang Diyos nun at hade. Ikadua, siring sa mga apostol, sinusubol kita kan sa tong hade na darhon ang sa iyang ebanghelyo, sa gabos na gilid kan sa tong banwaan, lalo na sa mga api, asin napapabayaan. Kung ang mga tao natatakot, huli kan mga inhustisya sa pamamahala, sinusubol kitang magdusay kan sa tong buhay para sa marhay na bareta, tangani ang kahadean kan pagkamuot, katanosan, asin katuninungan, iyo ang maghade. Naninimbagan kita sa pangapudan ni Kristo sa kabanalan, sa paagi kan sa tong pagsabuhay kan ebanghelyo, asin pagharubay kan sa iyang paghahade. Ngunya na Domingo, sa tong binubunsod ang bagong programa na inaapod na Catholic Citizenship, Education, and Engagement
na may temang Marhay na Katoliko, Marhay na Syudadano. Ini sarong programang dagos-dagos tanganing anlambang Katoliko, anuman ang sa iyang edad, maging marhay na syudadano. Mantang sa tong ginagampanan ang satong katungdan di sa daga, ang satong Katolikong kamidbidan, iyo ang satuyang angkla asin direksyon. Mantang sa tuman na sineselebrar ang pangkinaban na kaaldawan kan mga hoven, asin pangkinaban na kaaldawan kan mga dukha, ang Catholic Citizenship Education and Engagement Program. Nagpapahayag kan panuga na pasarigon ang mga dukha asin ang mga napapabayaan. Sa paagi kan CCEE, Catholic Citizenship Education and Engagement Program, ang mga dukha magkakaigwa ning kusog asin kapangyarihan, asin ang mga hoben magkakaigwa ning tingog bilang mga saksi kan pagtubod sa banwaan. So, iyo po na inisibagong so dati tapong voters education. So, ini na po ang bagong pangaran, Catholic Citizenship Education and Engagement Program. Kaya sinusugo ko ang mga manlain-lain na ministry clusters kan Archdiocese ni kan Cáceres na iyo ang mga minasunod: worship, education, social services, temporalities, youth, clergy, laity as in family, saka ecology, na magplano, magpautob as in magpadagos kan programang ini. Bilang simbahan na naghehimate, dadangugon nyato ang lambang boses sa pagporma ni mga marhay as in aktibong mga Katolikong syudadano. Kaya inaapudan ko ang gabos ng mga leader kan simbahan, ang mga kleriko, ang mga superior kan mga reliyosong kongregasyon, ang mga pamayo kan eskwelahan, ang mga pamayo kan mga reliyosong organisasyon, asin konseho pastoral, asin mga para panganam sa saradit na Kristiyanong komunidad na makipagtabangan asin sarabay na magtrabaho para sa mahiwas na pagpadalagan kan programa sa laog kan bilog na arkidiocese. Bot kong sambiton ang mga tataramon ni Papa Francisco sa Fratelli Tutti, ang edukasyon asin ang pagpadakula kan mga aki, ang pagmakulog sa kapwa, ang pagbilog na pagkasabot kan buhay asin kabanalan, gabos ini esensyal sa magayon na iribahan kan mga tao asin sa pagtaong sarig sa banwaan na labanan ang gabos na inhustisya, anomalya, asin pang-aabuso sa kapangyarihan, sa ekonomiya, teknolohiya, politika, asin media. Hinihiling ko ang programang ini bilang eskwelahan para sa mga marhay na syudadano. Sa eskwelahan na ini, ang mga namamanwaan, nagiging mga marhay na Samaritano na may tunay na pagmakulog sa saindang kahimanwa asin sa banwaan. Ang nagpapanibago kan banwaan, ang pagpapanibago kan banwaan, halawig na proseso. Dahil ini nadadara sa birilangan kan balota. Kaya ang Catholic Citizenship Educational and Engagement Program magpapadagos sa pagporma nin mga marhay na syudadano tanganing sarong aldaw mapangyari ang pamibi kan satong mahal na ina. Pinatalsik niya sa trono ang mga makapangyarihan asin pinasarig niya ang mga mapakumbabaan puso. Mantang ang bilog na Katolikong simbahan, nagpipintikasi kan pagkahadi ni Kristo, lugod maging tadom sa satong puso ang mga pamibi na itinukdo sa to ni Kristo. Magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit.
katapusan kan surat pastoral pirmado kan Arsobispo kan Cáceres Rolando J. Tria Tirona, Carmelite Archbishop of Cáceres. Isusunod po niya to ang pagbabago kan panuga, kan paglingkod, kan mga ministro nin liturhiya. Partikular an Chila Domus Day o an mga kolektor, asin an parish asirets. Ini ipepresentar ninda Sister Maria Teresa Velasco VII, an presidente kan an Chila Domus Day, asin man ni Sister Erlinda Bukidlo, ang presidente kan Assurets. Marhay na aga po sa Indogabos. Ginagalangan niya mong kora paroko. Banwaan ng Diyos. Buot ko pong ipresentar sa Indo ang mga ministro ng liturhiya sa satuyang parokya na mabakgo kan sa indang panuga. Ang 34 na mga kolektor, Diyos maray na aga po sa Indugabos. Ginagalangan niya mong kora paroko. Banwaan ng Diyos, buot ko pong ipresentar sa Indo ang mga ministro ng liturhiya sa satuyang parokya na mabago kan sa indang panuga. Ang 11 na mga asarets. kami uyangon yan sa atubang nin Diyos, asinin sa iyang banwaan, na handang manuga sa pag-ako nin udok sa buot, na makapaglingkod sa satuyang kagurangnan bilang mga ministro kan liturhiya. Bilang mga nag-ako kang katungdan na maglingkod sa simbahan, bilang mga ministro na naglilingkod sa selebrasyon kan liturhiya, giraray ipahayag nindong unyan ang mga panuga na sa indong ginibo sa atubangan nin Diyos asin sa bilog na simbahan. Simbagon tabi nindo nin maninigo ang mga minasunod na mga kahaputan. Ano nanunuga kamo na idudusay nindo ang sa indong sadiri sa paglingkod sa simbahan bilang mga ministro na dayupot sa tataramon asin pag-ako kan tinapay nin buhay. Opo, nanunuga po kami. Nanunuga kamo na danay kamong magiging maimbod sa pag-utob kan katungdan na sa indong inako. Opo, Nanunuga po kami. Nanunuga kamo na igagalang asin susunodon nindo ang mga pagbuot kan simbahan na ipinahayag sa paagi kan sa iyang mga pamayo. Urog na ang dapit sa katungdan na sa indong inako. Opo, nanunuga po kami. Nanunuga kamo na sa indong ibabalangibog ang pagtubod na katoliko sa paagi nin padagos na pag-adal asin pagsaksi kay ni asin urog ng gayo sa maimbod asin aktibong partisipasyon sa selebrasyon kan banal na Eucharistia Opo, nanunuga po kami. sa kapangyarihan kan banal na simbahan, saksi ang gabos na uyadigdi, pinaparigon asin binibindisyonan takamo bilang mga ministro ni satong kagurangnan sa parokya asin komunidad na sa indong paglilingkudan digdi sa satuyang parokya. Palakpakan niya to ang mga
Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtupod. Nagtutubol ako sa Diyos Ama makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya. Ipinangid ang huli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin binubo. Uminilig sa mga gadan, pagkatulong aldaw, nabuhay liwat atin sa mga gadan, suminaka sa kalangitan. Nagtutukas ako ang Diyos amang makakamhan. Haleluya, malig sa pagtukod sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubol ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakin na aking mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasaguran. Kitang pinakusog kan tataramon kan Dios magdulok sa Ama asin magpasalamat sa sayang gawi nin pakipag-ulian na nautob kan sayang aki sa krus. Sa lambang pag-arang an satong simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pamayo kan simbahan, danay na magsaksi kan halaga kan kahadean ni Kristo sa pagharubay kan marahay na bareta. Pamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an gabos na katawohan, makamidbid kay Kristo bilang sa indang hade, asin paraligtas, asin makatabang sa pagpapalakop kan sa iyang kahadean, sa pagpaarog kan katanosan, pagpapatawad asin pagkamuot. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an gabos na pamilya, magkasararo asin magkaoroyon, dangan mabuhay sa pagkamuot kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga makuri anhelang nayaon sa ospital, mag-ako nin kaumayan ki Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
tanganing an mga gadan, makalaog sa langit non nakahadean ni Kristo, asin maugma sagkod pa man sa katuninongan nin paraiso. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa moyang Ama, inapod mo kami na maging kabtang kan sa imong kahadean. Tabangi kaming magtugdok sa daga, ninharong, nakabaing kan langit. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Ang pagdulot kan mga atang. Matindog po ang gabos. Magpamibi ka mo matugang, tanganian sa ko asin sa ilong atang,
magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pakipag-ulian nin tao, mapakumbabang namimibi, nan aki mo man sana magwaras sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninungan. Siya na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadana asin minsan saen magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Talinahidan mo kan olyo ning kaugmahan, an bugtong mong aking sa mong kagurangnan sa Jesucristo, bilang danay na padi, asin hade kang gabos na linalang. Tanganing nagdudulot kan sayang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta asin matuninong na sakripisyo. Nautob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katauhan, asin kan sinakop na ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya, pinaubayaan niya sa imong kadakulaan, ang danay asin lakop na kahadean, kahadean ning katotoohan asin buhay, kahadean ning kabanalan asin grasya, kahadean ning katanosan, pagkamuot asin katuninungan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, ang kagurangnan, Diyos ni mga Ang langit asin daga, Ano sa imo kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Panananan pinagiging sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos asin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuhan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kang magabos, asin mag-inom kaini. Tani ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan na papabuloson, para sa indo asin para sa dakul.
sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadanan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumdama sa imong pagkaherak ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos, kan mga banal na apostoles asing gabos sa santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanig umagin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod, kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya sa langit, papalanon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa langit, siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon
patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Asin aray kami ang narahas sa sugo, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Ulitang sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanig ko ana siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kan tanda ning katuninungan. Uyan kordero kan Diyos. Uya si Kristo, ang Kristong hadi siya ang kordero kan siya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Palada mga napod sa pamanggi kan kordero. Nan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan.
Hawak ni Kristo.
Adi. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kang kakanon, ninday pagkamamagagadanon, namimibita nga ning nag-uugma sa pagutob kan mga tugon ni Kristo, adi kang gabos na linalang, kami mabubuhay kay Banya sa langit no nakahadean sagkod paman, siya na bubuhay as sinaghade sa kapanahonan kan mga panahon. Magula po sa lipot na panahon. So bago po kita maprosesyon, nagkapirang anunsyo, pinagbanggit naman sa kapinunan kan misa alagad para sa mga nahuri. Pagirumdum po sa December 8, iyo ang solemnity kang Immaculate Conception. So ang mga misa ta po sa oras na alas 6, alas 8, alas 4, asin alas 5:30, may pong alas 7. And then, pagirumdum po, igwa po kita ning Advent Recollection sa maabot na Sabado sa oras na alas 3. Imbitado po ang gabos. And then, yaon man po dyan ang pagbindisyon kang Advent Rite. Siring man, bago pa lang kang kapistahan kita kang Immaculate Conception, igwaman po ning novena na pupunan sa Lunes. Ang novena po gigibuhon immediately after the 6 a.m. Mass. So that's on November 29. Of course, sa 27, iyo po ang kapistahan kang Our Lady of the Miraculous Medal. So padagos po ang novena sa iyaman na kaumawan. As in, panghuri, bot ko pong congratulate liwat ining satuyang mga nagpanibago sa indang panuga bilang mga collectors and asserets. So mayo po kitang picture taking, kaya diretso po kita sa procession immediately after the final blessing. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyon ang kamo kan Diyos na makakamhan ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Maluhod po ang gabos. Salutaris Hostia, Regeni Pandis Hostium, Ella Premunt Hostilia, da Domen Auxilium. Sit sempiterna gloria, imitas in eternum, nobis dorment in patria. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanks.
Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. As we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, But deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving in every moment time. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving in every moment time. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Susunod po niya ito ang pagprosesyon, an mainat po ang seryales, ang mga sakristan, ang nagdadarakan paliyo, asin ang panghuri po, ang mga buot magsunod sa prosesyon. Salamat po. Ang